Bueno, al final le dejé a la bocina, bueno, le quité más bien lo que es el tweeter y nada más le puse un cubrepolvo. Ya que tengo pensado hacer otras cosas con los tweeter, otros planes para posicionarlos mejor y así pues tener una mejor experiencia con el audio. Pero bueno, vamos a ver qué tal suena la bocina reparada. No quedó muy estéticamente perfecta, pero pues bueno, es la primera vez que reparo una bocina. Pues se escucha aceptable, ya que aparte el micrófono de la cámara no graba exactamente como se escucha. Pero para ser la primera bocina que reparo, pues a mi parecer quedó aceptable, no quedó mal. Espero seguir aumentando pues mi habilidad para reparar lo que son estas bocinas, para que queden mejor, si en algún futuro pues vuelvo a reparar otras bocinas o algún subwoofer. Pero bueno, ahora ya vimos cómo quedó la bocina. Después les mostraré cuál es la idea que tengo de acomodar lo que son los tweeters. Y eso sí lo quiero hacer, que se vea lo mejor posible, ya que estará muy a la vista. Ya que en esta bocina, pues no importa mucho ya que se cubre con la tapa de la puerta y pues no se ve. Pero lo de los tweeters, como si se va a ver, o sea, a simple vista, tengo que hacerlo bien para que pues no se vea mal estéticamente. Así que hasta el próximo video.